Peygamber Efendimiz ilk hangi gün oruç tutmuştur? Şaka bu, şaka. Ramazan'ın son 10 gününde yapılan özel ibadetin adı. Ramazan ayının hicri takvimdeki sırası kaçtır? 9. Oruç hangi ayda farz kılındı? Ramazan. Hayır. Şaban doğru. Ramazan, aynen. Her şey Ramazan'da olur. Ramazan ayının başladığı ve bittiği nasıl anlaşılır? Diyanet açık evet. Diyanet açık. Bedir Savaşı Ramazan'ın kaçıncı günüdür? Bilmiyorum. Her şey Ramazan. 17. Ramazan'dan sonraki ayın adı. Ben ne bileyim abi. Nasıl ne bileyim ya? Bu sene kaç gün oruç tutuyoruz? 29. Doğru. Ramazan'ın hangi günü oruç tutmak haramdır? Bayramın birinci günü. Bu tarz içeriklerin devam etmesi için abone olmayı unutmayın. Vurun!